tossumaisia, kyllä se on sen niin suunta sinun suhteessa nyt praegu, meillä on suunnattu täpselt praegu momentil põhja, niin että tulitsin väga ilusti siinä Albuun ja Kivieli, Kehra, Tallinna meissä ei tasa yhendus isegi sinna Telemassi kõrvale ühele koju ja niin, että no tuntuu, että kärät se asia. Esimerkiksi võetud siukene Eesti-sisene sidetõstja ja tavalisel CB kutsekanalil teen mina. Kodunimetus, mulla on siinä takinas järsku meelest ära leid. Raada maa oli sul, jah õige, mul tuli nüüd meelde. Kuule olgu Matti, tänud sul ilusa side eest ja 73 ja ilusa tõstupoolikud Tevo Munamäelt siin pool. Seitsmed kolmed.